Meeqqanut kinguaassiuutitigut atornerluisimasut pineqaatissinneqarsimasunullu inissiisarfinnut utaqqisuniittut ilaatigut ikilisinniarlugit pinerluuteqarsimasut singernermikkut elektroniskiusumik nalunaarsuuteqartalernissaat Kangerlussuarmilu inissiisarfiugallartussamik pilersitsisoqarnissaanik Inuit Ataqatigiinneersut siunnersuuteqarput. Det er retraumatiserende for børn. Meeqqammi kannguttaatsuliorfigineqarsimasut pinerluttuliortoq sumiluunniit takugaangamikku kingunerlutsitseqqittarput. Taamaattumik massakkorluinnaq tamanna sapinngisarput tamaat iliuuseqarfigisariaqarparput. Allanik aamma nutaarsiassaateqarpugut, pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Politikerit aalisartut ukua pingasut aalisariutissaminnik Poker 770-isinissaminnut ukiuni assigiinngitsuni katillugit 800.000 koruunit nalinganut Namminersorlutik Oqartussaniit tapiiffigineqarnikuusut aviisip Sermitsiap allaaseraa. Tapiiffigineqarnissamullu qinnuteqaatit naapertuilluartumik suliarineqarsimanersut misissuiffigineqarnissaat Transparency International Greenlandip noqqaassutigaa. Misissuititsisoqarnissaanullu ukua politikerit pingasut tapersersuipput. Nikolaj Jeremiassen Henrik Fleischerilu Poker 770-isinissaminnut inuussutissarsiutitigut tapersiisarnermut immikkoortortaqarfimmiit 2016-imi tapiiffigineqarput. Taakkua katillugit 462.000 koruuninik tapiiffigineqarlutik. Umiatsiarsinissamut tapiiffigineqarnissamut qinnuteqarnerat ilumut naapertuilluartumik ingerlasimanersoq misissuiffigeqquneqarpoq. Tamannalu Nikolaj Jeremiassenip tapersersorpaa. Inuup kialluunniit qinnuteqarnissamut piumasaqaatinik naammassinnissinnaasup pisinnaatitaaffigivaa taamatut sumilluunniit qinnuteqassalluni. Umiatsiaannaanngillat nunatsinni periarfissat taamaattut. Aamma kukkusimasutut misigisimannginnama taamaaliorniarunik taamaalioriannguarli. Tassa taava misissuerusuttoqarpat misissuisoqarniarli? Tassa misissuisoqarniarli. Siunnersortillu assigiinngitsut tapiiffigineqarnissamut qinnuteqarniaraanni aqqusaarneqartartut Henrik Fleischerip erseqqissaatigaa. ISU-p nammineq atorfilittaasa kikkuugaluarnerpullu. Kikkut akuerineqassanersut, akuerineqassannginnersut, aamma siunnersortit KNAPK-miittut, Namminersornerullutik Oqartussat ataani siunnersortaatitaasut, taakku malitassatik malillugit siunnersuisarput. ISU tassaavoq inuussutissarsiutitigut tapersiisarnermut immikkoortortaqarfik. Inuussutissarsiutitullu atugassatut umiatsiaararsisoqassappat, nammineq illuliortoqassappat imaluunniit nunami suliffeqarfiuteqaraanni nutarteriniarlunilu tapiissutinik qinnuteqarfigineqarsinnaalluni. Karl-Kristian Kruse misissuisoqarnissaanik tapersersuivoq naammassineqapallannissaalu neriuutigalugu taamaakkaluartorli. Pisariaqanngitsumik misissuinermi aningaasat atorneqartartut neriuppunga taakkua misissuititsinissamut pissaateqartut eqqunngitsumik qasittuutitsiarnermik misissuititsinerput akilertikkumaarpara nammineq. Umiatsiaq 6 meterimiit takineruppat aalisariutimullu taperneqarusukkaanni 40 procentia inuussutissarsiutitigut tapersiisarnermut immikkoortortaqarfimmiit tapiiffigineqarsinnaavoq. 60 procentilu nammineq aalisartup akilertussaavaa. Tamannalu aamma tunngavigalugu aalisartutut qinnuteqarsimalluni Karl-Kristian Kruse nassuiaavoq. Akissarsiornera pillugu, akissarsiaqarnera pillugu qinnuteqarnikuunngilaq, aalisartut isertakkat tunngaviusussaapput qinnuteqarnermi. Aalisarnera malillugu ineriartornermi taakku qinnuteqaatit pinikuupput. Politikerit tapiissutinik pissarsisimasut Inatsisartuni ilaasortaanikuugamik naalakkersuisuunikuugamillu umiatsiat namminneq akilersimasinnaagaluaraat innuttaasut Facebook aqqutigalugu oqallisiginnipput. Nalersuisariaqartartoruna imminut akilersinnaanersoq. Qanoq akissaateqaraanni suna qanoq imminut akilersinnaava? Inatsisartunut akissaatit poraartuutissaanngillat. Aammalu taamatut angitigisumut angallammut soorlu 700.000 tungaanut ingerlasumik naleqarpata Inatsisartuni akissarsiat akilersuutigineqarsinnaanngillat. Taava tassa Grønlandsbankimi atorniarsimasinnaanngilatit? Grønlandsbank aap erniaqarpoq. Atoraanni erniaqangaatsiarpoq soorlu oqartunga. Oqimaaqatigiissaagassaavoq taamatut atorniaruma kaasarfimmiukka inuuniarnissannut naammappat. Inuit Ataqatigiit tapiissutit tunniunneqarnerisa suliarineqarneranni assigiinngissutigisoqarsimasorigamikku Inatsisartut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliaat suliamik sukumiisumik misissuisikkusukkaat aviisi Sermitsiaq aamma allappoq. Pineqaatissinneqarsimasut pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinni inissaqannginnamik utaqqisuniittariaqartarput. Pinerluuteqarsimasullu pineqaatissinneqarnissaminnut utaqqisuniittarnerat inatsisilerinermut ministereqarfimmit misissorneqalereersoq inatsisinut tunngasunut naalakkersuisoq Martha Abelsen oqarpoq. Pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinnut utaqqisuniittut kinguaassiuutitigut atornerluisimasut pineqaatissinneqarnissaannut salliunneqartarneri inatsisinut tunngasunut naalakkersuisumit nuannaarutigineqarpoq. Isumaqarpormi meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut pinerluttuliortoq aqqusinermi naapittassanngikkaat. Martha Abelsen peqqarniitsumik pinerluuteqarsimasut sivisunerusumik pineqaatissinneqartalernissaanik inatsisilerinermut ministerimut Nick Hækkerupimut kissaateqarnikuuvoq. Taama kissaateqarneranut atatillugu pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinni qanoq inissaqarnerulersinnaanersoq ilanngullugu misissuisoqarnissaa pissusissamisoortoq oqaatigaa. Suliarlu taanna inatsisilerinermut ministereqarfimmi suliarineqalereersoq Martha Abelsen allakkatigut akissuteqarnermini KNR-imut allappoq. Peqqarniitsumik pinerluuteqarsimasut pineqaatissinneqartarnerat sivitsorneqarnissaanik Naalakkersuisut inatsisilerinermut ministerimut Nick Hækkerupimut kissaateqarnerannut atatillugu pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinni qanoq inissaqartitsinerulertoqarsinnaaneranik misissuinissaq pissusissamisoorpoq. Suliarlu taanna inatsisilerinermut ministereqarfimmit suliarineqarluni ingerlanneqalereerpoq. Aamma sulisunik Danmarkimeersunit ikiorserneqarneq taavalu aningaasarsiat sulinermilu atukkat pitsanngorsarnerat pinerluttunik isumaginnittoqarfiup tatineqarneranit ikiorsiissutaasinnaasut Martha Abelsenip inatsisilerinermut ministerimut ilanngullugu innersuussutiginikuuaa. Meeqqat kannguttaatsuliorfigineqarsimasut pinerluttuliortoq sumiluunniit takugaangamikku kingunerlutitseqqittarput. Taamaattumik suliaq massakkorluinnaq sapinngisarput tamaat iliuuseqarfigisariaqarparput. Taama Inuit Ataqatigiinniit isumaqarput tassungalu atatillugu pinerluuteqarsimasut singernermikkut elektroniskiusumik nalunaarsuuteqartalernissaat Kangerlussuarmilu inissiisarfiugallartussamik pilersitsisoqarnissaanik siunnersuuteqarput. Pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinnut utaqqisut maanna 64-iusut utaqqinerminni inuiaqatigiinni angalaaginnarnerat akuerineqarsinnaanngitsoq Inuit Ataqatigiit isumaqarput. Det er retraumatiserende for børn. Meeqqammi kannguttaatsuliorfigineqarsimasut pinerluttuliortoq sumiluunniit takugaangamikku kingunerlutsitseqqittarput. Taamaattumik massakkorluinnaq tamanna sapinngisarput tamaat iliuuseqarfigisariaqarparput. Taamaammat pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinnut utaqqisoqartarunnaarnissaa anguniarlugu maani Kangerlussuarmi pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfiugallartussamik pilersitsisoqarnissaa Inuit Ataqatigiinnit siunnersuutigaat. Det er selvfølgelig noget, der koster penge, og det Soorunami aningaasanik akeqartussaavoq, taamaammat tamanna inatsiseqarnermut ministerimut qaqissavarput, tassungalu tunngatillugu apeqquteqarfigissallugu. Pineqaatissinneqarsimasunulli inissiisarfinni inissaaleqineq kisimi ajornartorsiutaanngilaq. Sulisussarsiornerli aamma ajornartorsiutaavoq. Kangerlussuarmilu inissiisarfiugallartussamik pilersitsisoqassappat qanoq sulisussarsiortoqassanersoq aperigatsigu ima akivoq. Hvis man politisk synes, at det er vigtigt at få nedbragt den her venteliste, så kan man også godt finde en løsning. Pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinnut utaqqisoqartarunnaarnissaa politikkikkut pingaartinneqarpat aaqqiissutissamik ujarlertoqarsinnaavoq. Jeg er jo den eneste, der kan nå det håndtag der. Taamaammat taassuma saniatigut pineqaatissinneqarsimasut pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarnissamik tungaanut singernermikkut elektroniskiusumik tassa kalunnermik nalunaarsorneqartalernissaat Aaja Chemnitz Larsenip aamma siunnersuutigaa. Vi har foreslået helt konkret, at der bliver fodlænker. Sakkukinnermik pineqaatissinneqarsimasut pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinnagit elektroniskiusumik singernequteqartitaasalernissaat siunnersuutigaarput. Angerlarsimaffinni singernequteqarlutik pineqaatissinneqartalernissaat periarfissanngussasoq soorunalimi nakkutigineqarlutik. Inatsiseqarnermut ministerip Nick Hækkerupip peqqarniitsumik pinerluuteqarsimasut pineqaatissinneqartarnerat sivitsorniarlugu pineqaatissinneqarsimasunullu inissiisarfinni inissaqarnerulernissaq misissorneqassasoq oqaatigaa. Tassa naammaleqaaq, altså det er simpelthen nok er nok. Tamannali naammanngitsoq amerlanerusunillu aningaasaliisoqartariaqartoq aamma inissiisarfinni piaartumik pilersitsisoqartariaqartoq Aaja Chemnitz Larsen isumaqarpoq. Fordi vi er nødt til at have en løsning her og nu. Pissutigalugu massakkorluinnaq aaqqiissuteqartariaqaratta taamaattumik iliuuserisinnaasat taakku maanna ingerlanneqartariaqalerput. Nunatsinni pineqaatissinneqarsimasut illoqarfinni qulingiluaniittut nunaqarfinnilu sisamaniittut inissiisarfimmiilernissaminnut utaqqipput. Taaguut Naalakkersuisoq kiffartuussisumut taarserli Inatsisartuni ilaasortaq suleqatigiissitsisuneersoq Tine Martinussen Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinnissaannut aalajangiiffigisassatut taama siunnersuuteqarpoq. Naalakkersuisuni ilaasortatut Inatsisartuniittoqqakkat innuttaasunut naqisimanninnatik kiffartuillutilli sullissisuunerat ersersinniarlugu kiffartuussisumik taaguuteqalernissaat siunnersuutigaara Tine Martinussen siunnersuummini taama tunngavilersuivoq. Aamma isumaqarpoq innuttaasut qinikkallu Naalakkersuisutut atuuffiup taakkununnga maniguttuunissaannik piumasaqaatitaqarneranik innuttaasunillu sivikikkajuttumik kiffartuussiffiuneranik taaguummik allannguineq eqqaasitsissutaasinnaasoq. Siunnersuutip Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinneranni novembarip ulluisa 24-anni oqaluuserineqarnissaa pilersaarutaavoq. Qaqortumi, Nuummi, Sisimiuni, Aasianni Ilulissanilu ilinniartut najugaqarfissaannik sanaartornissamut neqerooruteqartitsinermi sanaartugassat pitorninik katitertakkanik sananeqassasut ineqarnermut naalakkersuisoq Karl Frederik Danielsen piumasaqaateqarpoq. Tamanna Sulisitsisut sakkortuumik isornartorsiorpaat. Taamaaliornikkut sanaartornissamut neqerooruteqartut ikinnerullutillu sanaartukkat akisunerussasut Sulisitsisut isornartorsiuinerminni tunngavilersuipput. Qaqortumi, Nuummi Aasiannilu ilinniartut ineqarfiliassatut pilersaarutaasut pitorninik katitertakkanik sanaartorneqarnissaanik neqeroorutitsinissamik ineqarnermut attaveqatigiinnermullu naalakkersuisup Karl Frederik Danielsenip aalajangernera Sulisitsisut akuerisinnaanngilaat. Det er jo dumt, især når konsekvensen bliver dyre byggerier. Tamanna sianiilliorneruvoq pingaartumik tamatuma malitsigissammagu sanaartornerit akisunerulernerat, ineqarnerup akisunerulernera, illoqarfinnilu mikinerni sanaartornerup iluani sulisussat ikinnerulernerat, tamanna isumaatsuliorneruvoq. Ilinniartut najugaqarfissaannik Qaqortumi, Nuummi Aasiannilu sanaartugassat pitorninik katitertakkanik sanaartorneqassappata suliffeqarfiit sanaartornermik ingerlataqartut mikinerit Nuup, Sisimiut Ilulissallu avataani inissisimasut neqeroorutitsiniarnermi mattunneqartut Sulisitsisut aamma isumaqarput. Der er nogle håndværksfirmaer. Suliffeqarfiit sanaartornermik ingerlataqartut suliffeqarfiillu sanaartornerup iluani arlalinnik suliaqarsinnaasut taamak suliaqarnissamut neqerooruteqarsinnaagaluartut katitertakkanik pitorniliorfeqanngitsut arlaqarput. Pisortat sanaartugassanut neqeroorutitsisarneranni sanaartugassat pitorninik katitertakkanik sananeqarnissaat piumasaqaataasalissappat suliffeqarfiit mikinerit suliassaarukkaluttuinnarnerannit kinguneqassasoq Sulisitsisut qularutiginngilaat. Nunatsinni suliffeqarfiit anginerit sanaartornermik aallutaqartut katitertakkanik pitorniliorsinnaasut pingasuinnaasut Sulisitsisut erseqqissaatigaat. Så det, der sker, det er, at man reducerer konkurrencen. Tamanna unammillertut ikinnerulernerannik kinguneqassaaq, neqerooruteqartinniakkat ikinnerulissammata. Virksomheder går konkurs nu. Taamaammat tamanna pinngitsoortinniarlugu ineqarnermut attaveqatigiinnermullu naalakkersuisoq massakkut aamma ilinniartitaanermut naalakkersuisuugallartoq Karl Frederik Danielsen Sulisitsisut aggustip 13-ianili ataatsimeeqatiginiarlugu allaffigisimagaluarpaat ulloq manna tikillugu kinguneqanngitsumik. Nunatsinni suliffeqarfiit sanaartornermik ingerlataqartut sisamat pitornimut kuitsiveqarput. Qaqortumi, Nuummi, Sisimiuni, Aasianni Ilulissanilu ilinniartut najugaqarfissaat inissiat 16-init ilinniartunut 508-nut inissaqartitsisussat ukiut tallimat qaangiuppata sananeqareersimassasut naatsorsuutigineqarpoq. Betoninik katitertakkat atorlugit inissialiat ukiorpassuarni aserfallannatik atasinnaammata akilu unammillerluarsinnaammat siunissami taamaattunik sanaartortoqartassasoq Naalakkersuisut aalajangiussimagaat ineqarnermut attaveqaqatigiinnermullu naalakkersuisoq Sulisitsisut isornartorsiuinerannut akissuteqarpoq. Betonit katitertakkat umiarsuarmik assartorneqarsinnaammata neqeroortitsinermi kikkut neqerooruteqartarsinnaanerannut killilersuinngitsoq taanna aamma oqarpoq. Betonit katitertakkat atorlugit inissialioriaaseq siunissamut isumannaarinninnerusoq ineqarnermut naalakkersuisoq Sulisitsisut isornartorsiuinerannut akivoq. Maanna elementit taakku atorlugit iliuuseqartarnitsigut ukiorparparpassuarni illut inigisat taavalu aamma kollegiat atanissaat naatsorsuutigigatsigu. Sulisitsisuullu betonit katitertakkat atorlugit sanaartorneq akisunerusinnaasoq ilanngullugu isornartorsiorpaat. Taamaattoq qisuit atorlugit inissialiortarnermut sanilliullugu betonit katitertakkat atorlugit inissialiornermi akit aamma unammillersinnaasut naalakkersuisoq oqarpoq. Aki maanna pineqartartoq qiviassagaanni unammillerluarsinnaasoq pissarsiarisarparput. Nunatsinni suliffeqarfiit sanaartornermik ingerlataqartut betoni atorlugu katitertagaliorsinnaasut sisamaannaapput. Tamanna illoqarfinni tallimani ilinniartut najugaqarfissaannik soorlu uani Qaqortumi sanaartorneqartussanut naalakkersuisut neqerooruteqartitsineranni unammilleqatigiinnermut killiliisoq Sulisitsisut aamma isornartorsiuipput. Tamanna ineqarnermut naalakkersuisup aamma ernumassutissaasorinngilaa. Neqeroortitsineq tallimanngorpat taanna killeqarpoq. Kisianni takujumaarparput aamma sivitsorneqalaartussaassanersoq saaffigineqarsimavugut sivitsorneqalaarnissaanut kissaateqartunik. Illoqarfinni tallimani ilinniartut ineqarfissaasa sanaartorneqarnissaat qanoq akeqassanersoq massakkut akineqarsinnaanngikkallarpoq. Qeqertarsuatsiaani nannut pingajoqqat ataasinngormalli taqqavaniilersut ajornartorsiutaapput qimaasarneqarlutillu. Naak ajornartorsiutaagaluartut eqqissisimatitaanerat maleruagassallu malinneqarnissaat piniarnermut naalakkersuisoqarfimmiit innersuussutigalugu erseqqissaasoqarpoq. Nannut uku Qeqertarsuatsiaanit 300 meterisut ungasitsigisumi qeqertami ataasinngormat siumorneqarput. Qimaatinneqareeraluarlutik nunaqarfiup avammut akianut Saqqarlernut ippassaq ullaakkut pigamik nunaqarfimmiunit qimaatinniaqqikkaluarneri iluatsinngilaq. Piniarnermut naalakkersuisoqarfimmiit tamanna tunngavigalugu nannut pillugit maleruagassat erseqqissaatitut Naalakkersuisut nittartagaatigut ullumi saqqummiuppaat. Nanormi piaraqarpat eqqissisimatitaalluinnartoq inatsisini allaqqavoq. Taamaakkaluartoq nannut ajornartorsiutaasutut nalilerneqarpata nalunaarummi malittarisassat atuutsinneqannginnissaannik piniarnermut naalakkersuisoqarfik nalunaaruteqarsinnaavoq. Pingajoqqat Qeqertarsuatsiaaniit ersiinnartumiittut avannamut qimaasarneqarnerat ualimut iluatsippoq. Uteqqissappatalu pisarineqarnissaalu aalajangiunneqassappat politiit, piniarnermik nakkutilliisut, kommunefogedit inuilluunniit allat kisimik pisaqarsinnaatitaasut piniarnermut naalakkersuisoqarfimmiit erseqqissaapput. Tamakkuupput ullumi pingasunngornermi nutaarsiassaatigut. Erniinnaq silassaq takutereerutsigu asimi inuuneq pillugu Maniitsumiit aallakaatitassiaasuni siulleq isiginnaarsinnaavarsi. Kingornalu inuusuttuunermi aqqusaartakkat pillugit aallakaatitassiaq Inuushow takutinneqassalluni. Aqagu Qanorooq toqqaannartumik aallakaatinnerani takoqqissuugut, unnuk atorluarisiuk.